Okay, welcome everybody, מ'האלט צו משי י ביי סעיף ט'. מ'האט גע skip ט אביסל, דאס איז די אמת. און מ'דארף אביסל תשובה טון. יום טוב, a few times my fault. מ'גייט try ען מיטצוהאלטן יא פונקטליך אייביג פון יעצט. יעצט קומט שוין עכטע, דאס איז עכט זייער סמעטן, די real מלאכות. Some might be אביסל גרינגער, some might be אביסל more דארף מען טראכטן שוין נפקא מינות פון דא ביז דארט. מען גייט ענדיגען מקצה און מען וועט אנהייבן ש י ג. ש י ג איז בונה, סותר, נאכדעם איז דא אוהל, נעקסטע סימנים איז דא צוערשט בנין, וואס הייסט בנין, ש י ג איז בנין עכטע בנין פון א הויז, נאכדעם ש י ד איז בנין בכלים בעיקר. מ'גייט אביסל אהין און צוריק, נאכדעם איז דא אוהל, פון בויען א אוהל, ס'איז אלץ זייער ענדליכע זאכן אבער אביסל אנדערש, און ס'גייט אביסל, מ'גייט אביסל צאממישן, און נאכדעם וועט מען רעדן פון קושר, מתיר, מאכן קניפן, און אסאך אנדערע מלאכות, and then we'll get to בישול, ש י ח. קיצור ס'דא אסאך זאכן, ס'איז בערך דארף מען אנקומען ביז שביעות דארף מען אריינרוקן אסאך פון די סימנים, ס'איז אסאך תורה אסאך ל ט אסאך פון די ל ט מלאכות ביז שביעות. Okay, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט', אסור לפנות בשדה ניר בשבת, דא רעדט מען אז א מענטש גייט אין בית כסא, ס'איז געווען ישי, ישי האט געמאכט איינע פון די תקנות, געמאכט כמה תקנות, און מ'איז אריין אין ארץ ישראל, איינע פון די תקנות איז אז א מענטש דארף גיין אין בית כסא, קענסטו גיין צו איינעמ'ס וואנט, און גיין לעבן די וואנט און גיין אין בית כסא דארט, כאילו קענסט אריינגיין ביי יענעם און, so ס'איז דא ווען יא ווען נישט, אבער ס'איז געווען א תקנה אז מ'קען גיין, פשוט אז מענטשן זאלן קענען ארויסגיין אין בית כסא, אז ער האט דיך געגעבן די ערד מיט א תנאי, האסט געוואלט האבן א שטיקל לאנד, איז געווען עפעס א שטיקל תנאי דא, דארפסט לאזן די מענטשן אריינגיין, יעצט דאס איז נאר לגבי סתם אריינגיין, מיר זעען דא אז ס'איז נישט אייביג, ס'הייסט אויב דו ביסט געגאנגען און קאליע געמאכט יענעמ'ס פעלד, דעמאלטס האבן זיי נישט געלאזט. שוין, זאגט די הייליגע ט', אסור לפנות בשדה ניר בשבת, דא גייט מען אריין אין א פעלד, און די פעלד האט א ניר, ס'הייסט מ'האט געאקערט, איז געווענליך איז דא ווען ס'איז דא ווען מ'אקערט א פעלד, איז דא אזעלכע bumps ארום און ארום, אזעלכע שמוץ אדער שטיקלעך ערד וואס קען מאכן נערוועז און א מענטש זאל עס צוריק ווארפן און מאכן גראד. איז די דין איז אז אויב דו גייסט אין בית כסא אין א פלאץ ווי ס'איז דא די ניר איז דא די יאגע די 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 געאקערטע פעלד בשבת איז טאר מען נישט פארוואס שמא יבא להשבית גומות כ'האב מורא עס מאכן גראד. יעצט דא וועג צוויי וועגן וויאזוי מ'לערנט די שולחן ערוך הרב לערנט אז ס'מיינט אז כ'האב מורא אז דא רעדט מען אזוי די מענטש איז געגאנגען אין בית כסא גדולים ער דארף זיך אפווישן און וואס האט מען געטון אמאל מ'האט גענוצט שטיינער מיט זאכן so ער האט גענוצט שטיינער און נאכן נוצן די שטיינער וועט עס אריינווארפן אין א ניר, דאס הייסט וואו ס'איז דא א לאך, און מאכן גראד. דאס איז די שולחן ערוך הרב. משביע גייט לערנען אביסל אנדערש, איז ווייל איך זיץ שוין דארט, and looks like there was no עמי און משפחה דעמאלטס, איז א מענטש נישט שומע צו טון, האט חלום און נישט כאפן, ער האט געגאנגען און מסדר זיין מאכן גראד. He's not distracted. שוין. אגב, maybe איך מיין אז איינע פון די איינע פון די גרויסע חרבנות איז די זאכן. יא, נישט ווייל די newspapers איז א איז א פראבלעם, נאר מענטשן האבן, כ'מיין מענטשן האבן געטראכט די מערסטע, דו קענסט גארנישט טון, דארפסט טראכטן, מ'דארף טראכטן. היינט נישט דא, you don't let yourself טראכט. It's אפשר נישט קיין שיינע זאך צו זאגן, but בעצם די בית כסא פון אמאל איז געווען א חשוב'ערע זאך אפשר. מ'האט געטראכט, האסט געקענט טראכטן אפאר מינוט, that's it, יא. אסור לפנות בשדה ניר בשבת שמא יבא להשבית גומות, ואם היה שדה חברו, אפילו בחול אסור מפני שדש נירו מקלקל. אויב ס'איז דיין חבר'ס, איז אזוי האט מען פריער געזאגט אפילו בעצם ישי האט געזאגט קענסט אריינגיין, אבער אפילו אין די וואכן טארסטו נישט ווייל דו טרעטסט און דו מאכסט קאליע יענעמ'ס ניר, יענעמ'ס יענער וואס האט געאקערט דארט. מ'האט געלאזט אריינגיין צו נוצן, איך ווייס ער זאל זיך באהאלטן אונטער דעם וואנט, אבער נישט קאליע מאכן יענעמ'ס זאכן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט, משנה ברורה סעיף ט, סעיף קטן כ ד, בשדה ניר היא שדה שנחרשת ועומדת לזריעה, מען האט עס געאקערט און עס איז גרייט צו זורע זיין, אז מצוי בעוז על ידי חרישה רגבים וגומות, ועל כן חיישינן שמא בעת שיפנה ישכח ויטול מחרגבים שלפניו וישליך במקום הגומות. יעצט אויב איך פארשטיי, איך מיין אז דאס מיינט ער צו זאגן, מיינט זאגן ווייל די מענטש ליגט שוין, זיצט שוין דארט, וועט ער נישט כאפן, ער וועט חלומ'ען, ער וועט גיין ארומשפילן דארט. וועט מאכן גראד, איז דאס א פראבלעם, ואמרינן, היתה לו גומא ותממה, גבשושית ונטלה, בבית חייב משום בונה, שמתקן הבית בכך, בשדה חייב משום חורש, שהרי השווה בזה את פני הקרקע ויהיה טוב לזריעה. יעצט זאגט ער דא אז אויב א מענטש האט א, בעצם אויך א חלק פון די נעקסטע סימן וואס מ'גייט לערנען אביסל, מ'רעדט שוין פון בונה, אז א מענטש האט א גבשושית, א מענטש האט א שטיקל בארג און ער מאכט עס קאליע, אדער ער לייגט צו צו א בארג, בקיצור, איז אויב ס'איז בבית איז חייב משום בונה, בשדה איז חייב משום חורש. ביידע טאר מען נישט טון. יא, פארוואס איז חורש? שהשווה בזה את פני הקרקע ויהיה טוב לזריעה. איד. זאגט די הייליגע מחבר איד, אבנים גדולים, א מענטש האט גרויסע שטיינער, שמצדין אותן כמין מושב, ער מאכט אזא מושב זיך אוועקצוזעצן. יעצט א מענטש האט געוואלט גיין בית הכסא אמאל באקוועמערהייט, האט ער געמאכט שטיינער, און אזוי האט ער זיך אוועקגעזעצט אויף דעם. יעצט די שאלה איז אזוי, קען ער רוקן די שטיינער וואס איז מוקצה, צו מען קען ער נוצן פאר א אוועקזעצן? איז די דין איז אז מען מעג. ויושבין עליהם בשדות מקום המיוחד לבית הכסא מותר לצדדן, ס'הייסט ס'איז דא א געווענליכע בית הכסא דארט, זעט זיך אויס ס'איז נישט גענוג מסודר, איז ער מסדר, מעג ער עס מסדר זיין, ואף על פי דבנין ארעי הוא לא גזרו ביה רבנן, בעצם א בנין ארעי, אזוי ווי מען גייט לערנען איז א שטיקל פראבלעם, משום כבוד הבריות האבן זיי מתיר געווען, ס'הייסט א איסור דרבנן, אז א איסור דרבנן האט מען מתיר געווען משום כבוד הבריות דא ביי די אזא זאך, כדי אז א מענטש זאל קענען גיין אין בית כסא נארמאל. אבנים גדולים, יש אומרים דווקא אם היו אבנים מוכנים מכבר לזה, דאי לאו הכי, לא הותר איסור מוקצה בשביל זה, דלא מצינו שהותר אלא לקניח, מען האט נישט געזען אז מען האט מתיר געווען נאר פאר א קניח. דאס הייסט, אויב ער טענה'ט אזוי, אויב ס'איז אינגאנצן נישט צוגעגרייטע שטיינער, נישט צוגעגרייטע שטיינער אינגאנצן איז א פראבלעם. לצדדן, כ'קען רוקן די שטיינער, היינו להעמיד הדפנות מכאן למכאן, כ'לייג ווענט, אבל להניח אבן מלמעלה, איך לייג א אוהל, על שתיים אסור משום אוהל, אף אוהל עראי הוא, לכאורה איז די זעלבע דין, און נאך אלץ איז אסור, כך כתב מגן אברהם, אבל אלי' רבה מגן אברהם מצד מתירין גם בזה. און שולחן ערוך הרב פסק'נט אזוי ווי די מגן אברהם אז ס'איז אסור די אוהל. פארוואס איז אוהל אביסל ערגער, דארף מען אביסל מסביר זיין, ס'איז דא עפעס א מחצית השקל וואס ער האלט אז ס'פעלט נישט אזוי שטארק אויס, דאס איז די מער ווייניגער די ווארט האט מען גע'אסר'ט, ס'הייסט מיט אן די אוהל ביסטו מסודר, מיט די ווענט זיך אוועקצוזעצן איז געווען מער וויכטיג. okay, זאג now נייע הדרן עלך even if we skipped אביסל, we learned most of די מוקצה, אביסל פון מת מיט אביסל פון יא בית הכסא, שטיינער, ס'איז נישט אזוי נוגע, everything איז נוגע פארשטייט זיך, but נישט אזוי, we skipped אביסל, און מ'גייט בעזרת השם זיך מיטהאלטן צוזאמען מיט די עולם, now we're up to די בונה מצותה. now, יעצט פארשטייט זיך אזוי ווי יעדע זאך אז אין beginning איז אביסל takes time to כאפ די זאך, one at a time, און מ'וועט שוין מירצעשעם זיין קלאר. בונה מצותה מיינט אז א מענטש לייגט צו, ס'הייסט אין די משכן איז געווען אז מ'האט געבויט אלע ל"ט מלאכות לערנט מען ארויס אין די משכן, ווי איז דאס געווען אין די משכן? די משכן איז געווען די קרשים, מ'האט אריינגעלייגט די האלץ און די קרש און די אייזן פון אונטן, און די זילבער, דאס איז געווען די בונה מיט די סותר. און דאס איז אסור, אסור סיי בונה און סיי צו צונעמען, פארקערט אלעס וואס מען טאר נישט בויען טאר מען נישט צונעמען, דאס איז מער ווייניגער די כלל. יעצט אפילו אויב א מענטש האט צוגעלייגט איין קליינע זאך צו די בנין הייסט דאס אויך בונה, that means א מענטש לייגט אריין א הענטל פון א טיר אין זיין הויז אין שבת האט ער אויך געווען בונה, בונה מיינט נישט דווקא איך בוי א הויז, בונה מיינט אז דו לייגסט צו צום בנין אויכעט. און בונה קען אמאל זיין דווקא מיט זייער שטארק, אז למשל מיט טיט, ס'קען נישט, ס'קען נישט ארויסקומען, ס'קען נישט, קענסט נישט צעטיילן אזוי easy, און אמאל זעט מען פון די גמרא, די גמרא רעדט דארט אז ס'איז געווען שורות פון פון שטיינער אויף א וואנט, איז געוויסע חלק וואס איז נארמאל געווען צו לייגן cement, ביסטו נאר עובר אויף בונה ווען דו לייגסט cement, אבער די גמרא זאגט דארט אז די אויבערשטע שטיין, וואס איז געווען א גרויסע heavy שטיין פלעגט מען לייגן פון אויבן די top שורה, דאס פלעגט מען לייגן אן cement, so ס'מוז נישט אייביג זיין דווקא connected ממש. right? so דאס וועט מען דארפן אדורך טון כמה זאכן, ווי למשל, ס'קען געשען א מענטש פאלט אראפ זיין shower rod אין שבת, ער מעג עס נישט לייגן tight, ס'האלט זיך, ער זעט זיין bulb, א empty bulb let's say וואס קען זיך שוין נישט אנצינדן, ער וויל עס אריין דרייען מאכן זיכער ס'בלייבט דארט, let's say, איז דאס מוקצה, איז דאס אסור, let's say א פאל ווי איך נעם אוועק די שאלה פון מוקצה. די. so די שאלה איז געווען די, שוין אפשר איך אויך כאפן א טרינק, יא? שכוח. so די שאלה איז אזוי, די שאלה איז וואס איז זיין די דין מיט די, און אזעלכע מיני זאכן. וואס איז מיט מיט א skylight, okay? ס'איז very very very, דאס קען זיין א גרויסע א גרויסע מחלוקת, אפשר נישט קלאר, מ'וועט צוזאמען פרובירן צו מיט מיט די זאכן אדורכטון. וואס איז זיין מיט א די, נישט skylight, די drop ceiling. יא, יעצט די drop ceiling איז נישט tight, קען מען עס אויפמאכן אדער נישט? אסאך האלטן אז ס'איז אסור מן התורה ממש. so אזעלכע מיני זאכן, okay? ס'דארף מען צוביסלעך, one at a time, זאגט די הייליגע מחבר. so דא גייען מיר לערנען אזוי, די ערשטע סעיף גייט זיין, גייט רעדן פון דריי זאכן, און יעדע זאך האט אביסל א אנדערע דין. מ'גייט ערשט רעדן פון א פקק החלון. דאס הייסט פקק החלון מיינט אז א מענטש האט א פענסטער, אמאל מענטשן געהאט אזא א fancy פענסטער, יא, so מ'גייט נאר לערנען נאר די ערשטע חלק, don't worry, don't get scared, I'm not gonna finish the whole thing. ס'דא א מענטש האט א פענסטער, וויאזוי פארמאכט מען די פענסטער? There was no window shade, ס'איז געווען, אדער אפילו א פענסטער קען זיין, ס'איז געווען אזא האלץ, ס'איז געווען א פאקער אויף א האלץ, דאס איז פקק החלון, דאס איז איין זאך. שפעטער גייט מען רעדן פון זאכן וואס מען close ט די טיר פון פון די, מיט א קנה, מיט אזא שטעקן, מיט א pipe, האט מען פארמאכט די טיר, די טיר זיך האלטן פארמאכט. דאס איז אביסל מער חומרה'דיג, און נאכדעם איז דא א דריטע זאך וואס דאס איז, פלעגט אריין האקן א ריזיגע טשוואק, א ריזיגע נאגל, nail, א ריזיגע נעגל אין די טיר, יעדן טאג אריין, פששט, טיר האלט זיך פארמאכט, קענסט נישט אויפמאכן די טיר, קענסט נישט אריין קומען ביי מיך אינדערהיים. יעדע איינס גייט האבן אביסל מער חומרה'דיגע דין, ווייל ס'זעט אויס מער ווי דו בויסט, איז דו גייסטו דארפן ווייזן מער אז ס'איז נישט געבויט, דארפסט דארפן טון געוויסע זאכן. so היינט וועט מען רעדן פון די ערשטע, maybe די צווייטע, כ'מיין די ערשטע וועט זיין גענוג, we'll see. די ערשטע איז פקק החלון, די האלץ וואס דו מאכסט אויף די טיר, יעצט דו ווילסט דאס קענען נוצן צו פארמאכן דיין פענסטער מיין איך צו זאגן, I'm sorry, איז וואס טוסטו די האלץ צו פארמאכן די פענסטער, וואס דארפסטו טון ערב שבת, מעגסטו אויכעט אדער מעגסטו נישט, וואס איז די דין, שטייט אזוי, פקק החלון כגון לוח, או שאר דבר שסותמין בו החלון, איז יכול לסותמו אפילו אם אינו קשור, קענסט צומאכן די טיר, קענסט צומאכן די פענסטער מיט דעם, אפילו אויב ס'איז נישט צוגעבינדן, ס'הייסט האסט נישט צוגעבינדן די האלץ צו די וואנט. פארוואס זאגט ער אינו קשור? ווייל שפעטער די נעקסטע זאך גייט מען זען אז ס'דא געוויסע זאכן וואס דארף יא זיין צוגעבינדן. קומט ער דא לאפוקי די נעקסטע זאך, ולא אמרינן דהוי כמוסיף על הבנין, מ'זאגט נישט אז ס'הייסט מוסיף על הבנין. והיא שיחשוב עליו מערב שבת לסותמו, ס'דארף זיין אז ער האט געטראכט ערב שבת אז די האלץ גיי איך פארמאכן די פענסטער. so וואס אויב ער האט נישט געטראכט? וואס איז אויב א מענטש, איך ווייס, ער האט א air condition אין זיין פענסטער, אדער א האלץ, און ס'פאלט אים ארויס, okay? איך ווייס, ער לערנט עפעס א ישיבישע ישיבה, עפעס א box וואס פארמאכט די טיר, און די box פאלט אראפ, פשופ, ס'פליט אוועק. יעצט, די טיר, די זאך איז אפן, ס'איז צרות. וואס טוט ער יעצט? א נארמאלע מענטש וואלט געוואלט פארמאכן. יעצט דארפסטו אכטונג געבן וואס דו פארמאכסט, ווייל אויב דו נעמסט א plain ע שטיקל האלץ און פארמאכסט דאס די פענסטער, האסט נישט געטראכט פון דעם ערב שבת, ביסטו עובר אויף בונה, דא א פראבלעם, דו דארפסט טראכטן ערב שבת, וואס יא מ'וועט זען, אפשר קען מען לייגן א שטיקל סחורה, א קלייד דארט, וואס איז one at a time, פקק החלון, זאגט די משנה ברורה, ואפילו על הריבה שבגג, ווען איך רעד דא פון א פענסטער מיין איך נישט נאר א פענסטער פון די וואנט, איך קען אויך א פענסטער פון די דאך, skylight, ואינו נחשב לאוהל, ס'הייסט נישט קיין אוהל, פארוואס? דהא אוהל כבר עשוי, ס'איז שוין דא א אוהל, ס'איז דא א דאך, וכשפקקו אינו אלא מוסיף על אוהל. מוסיף על אוהל איז אסאך א גרינגערע דין, מוסיף על אוהל איז פשט, כ'האב א וואנט, עס קומט א, עס קומט א דאך מיין איך צו זאגן, ס'איז דא א דאך, און יעצט איך ענדיג צו א דאך, right? so ווען איך ענדיג צו א דאך איז אייביג גרינגער, מוסיף על אוהל איז easier נאך דערצו אויב ס'איז אויכעט עראי. ס'איז דא צוויי חידושים, צוויי דינים, כדי ס'זאל זיין מותר א גג, סיי ס'איז מוסיף און סיי ס'איז אויך עראי, איינער מיינט ס'איז נאר צייטווייליג, ס'הייסט ס'קומט סוכות ער מאכט עס אויף ער מאכט עס צו ווען ער וויל, דעמאלס איז מותר. וואס אויב ס'איז נישט מוסיף, let's say what if somebody has a chimney, יא, chimney usually קומט נישט ארויס גארנישט, יעצט ער וויל פארמאכן די chimney ווייל ס'שנייט אריין, זאגט די מגן אברהם קען זיין א אנדערע דין, ווייל דו ביסט אפשר נישט מוסיף, ס'איז דא דו האסט א, that's it, דו קומסט פון די וואנט קומסטו גלייך מאכן א דאך, איז אפשר א פראבלעם, מען וועט שוין רעדן פון דעם מיין איך, אבער let's say for now אזוי. האר"י הלוי כתב, דא דאס איז בשעת שפקקו את חלון בשבת מפני המת, שלא יכנס הטומאה לבית, ויטמא הכלים, א מענטש וויל זיך ארומשפילן דא מיט דעם פענסטער ווייל ער וויל טוישן די דין פון טומאה, ס'הייסט לאמיר זאגן ער וויל פארמאכן די פענסטער, כדי די טומאה זאל נישט אריבערגיין, אדער אויפמאכן די פענסטער די טומאה זאל האבן וואו ארויסצוגיין, אזעלכע מיני זאכן, דא מיין איך רעדט מען פון פארמאכן. היינו דווקא קודם שימות המת, דווקא פאר. די מת שטארבט, זאג איך דארט אז מען מעג פארמאכן די פענסטער. דלא הוה אלא תוספת אוהל עראי, איך לייג נאר צו צו א אוהל עראי, וגם לא מיקרי מתקן עדיין, הייסט נאכנישט ער האט גארנישט עפעס אויפגעטון, אבל אחר מיתתו נאכן שטארבן, ס'הייסט ס'איז שוין דא א מת אין די צימער דא, יא, און איך וויל נישט ס'זאל אריבער גיין, אדער פארקערט, ס'דא איך ווייס לאמיר זאגן יענע צימער, איך וויל נישט ס'זאל אריבער גיין דא ווייל די כהנים לעצט ווילן אריינקומען דא, און אויב ס'איז נישטא קיין פענסטער, וועט די טומאה אריינקומען, נישט קענען דאווענען דא. איז די דין איז אז רי הלוי זאגט נאכן שטארבן הייסט עס א תיקון, און איינמאל ס'הייסט א תיקון איז הייסט עס גייט שוין אריין אין דיני בונה הייסט עס שוין מער בונה. והמגן אברהם חולק וסובר דזה לא מיקרי מתקן. די מגן אברהם זאגט אז אפילו נאכן שטארבן הייסט דאס נישט תיקון, דהכלים שהיו בתוכו כבר נטמאו, די כלים וואס איז שוין געווען inside די הויז איז שוין טמא געווארן, ואינו מועיל אלא להבא, ס'העלפט נאר אויף שפעטער אז פון יעצט און ווייטער זאל נישט ווערן טמא. שלא יטמאו את כל אשר יהיה אחר כך בבית, ממילא איז דאס זיין מותר. די זעלבע זאך אזוי ווי פארדעם, שערי תשובה בצדיק כמגן אברהם איז מותר ועיין פרי מגדים, וואס זאגט די פרי מגדים? דאס האב איך שוין פארגעסן. אה, פארוואס הייסט נישט קיין מחיצה המתרת? okay, ער האלט עפעס א צווייטע, גייט זיין שפעטער אז א מחיצה המתרת מיינט א מחיצה וואס טוט אויף עפעס א דין, ער זיין א ערגערע דין. ער טוט א אנדערע דין ווייל ס'איז מער חמור ווייל ס'טוט עפעס אויף. זאגט די הייליגע סעיף קטן ב', ולא אמרינן הוה כמוסיף על הבנין, ס'הייסט נישט אזוי ווי מוסיף אויף די בנין, און זאגט שטייט דא אין די קליינע משנה ברורה א שטיקל יסוד צו פארשטיין ווען איז עובר ווען נישט, שכיוון שדרכו בכך לפתוח ולסגור תמיד, וויבאלד די דרך איז אויפצומאכן און צוצומאכן אייביג, הייסט דאס נישט קיין בונה. שטימט? so דא שטייט א יסוד. ס'הייסט דו פרעגסט מיך פארוואס הייסט דאס נישט קיין בונה? ווייל ס'פארמאכט א פענסטער יעצט. פארוואס הייסט נישט קיין בונה? די תירוץ איז, ווייל מ'האלט עס, מאכט עס אויף, מאכט עס צו, מאכט עס אויף, מאכט עס צו, איז ווען איך לייג עס ארויף, הייסט נישט אז איך האב עפעס פארשטאפט דא. ווייל מ'גייט עס באלד צוריק אראפנעמען. that's די דרך. יעצט, דא שטייט מ'דארף עס אויפמאכן צומאכן תמיד. וואס איז די, וואס, וואס הייסט תמיד? איז א שטיקל פראבלעם. כמה פעמים שטייט דא אביסל אנדערעס, אנדערע שיעורים. איין פלאץ שטייט דרייסיג טעג, און לכאורה דאס איז די שיעור דא אויכעט, מסתמא. once in 30 days? יא, that means אויב דו מאכסט אויף נארמאל, מאכסטו אויף איינס once in 30 days די פענסטער, הייסט דאס א זאך וואס דו מאכסט אויף מאכסט צו מאכסט אויף מאכסט צו, האסטו גארנישט געטון ווען עס איז יא פארמאכט, אדער גארנישט געטון ווען עס איז אראפגענומען. אבער ס'איז דא אנדערע פלעצער ווי ס'שטייט אז מער ווי אפאר טעג הייסט שוין כבר. אבער זה פשטות איז דא נפקא מינות אז יענץ יענע פלאץ רעדט מען פון א אנדערע מין זאך. בקיצור, I'm just opening up די שאלה, און די משנה ביאור הלכה ברענגט אראפ די מגן אברהם קלאר, די קלאר זאגט, לפתוח אלא לעתים רחוקות אסור. זאגן זיי אז ווילן זיי צוגלייכן אז דער עתים רחוקות מיינט דרייסיג טעג, אבער again ס'איז דא א פלאץ ווי ס'שטייט אפילו ווייניגער. והוא שיחשוב, איז געשטאנען דא אזוי אז ער דארף טראכטן ערב שבת אז ער וויל עס נוצן צו פארמאכן, וזה מהנה אפילו one more שטיקל then we're going. יא, והוא שיחשוב, זה מהנה אפילו אם לא נשתמש בו עדיין מעולם, ער האט עס נאך קיינמאל נישט גענוצט, ער האט נאך קיינמאל נישט אין זיין וועלט גענוצט די האלץ צו פארמאכן די פענסטער, נאך אלץ קען ער עס נוצן. וכל שכן אם נשתמש בו מכבר, אפילו רק פעם אחת וכבר יודיע עליהם תורת כלי, ולא צריך סי' אפילו מחשבה. ודע, דהא דבענין דעתו מערב שבת היינו דווקא בדבר שדרך לבטלו שם. דווקא א זאך וואס דו קענסט מבטל זיין דארט, ווי למשל א האלץ, אזא זאך דארפסטו טראכטן ערב שבת, אבל דבר שאין דרך לבטלו לעולם, אלא לפי שעה כגון בגד כיוצא בהם מותר לסתום בו, אפילו לא היה דעתו מערב שבת. ווי למשל א בגד, יא? א בגד, א קלייד, דיין רעקל, דו לייגסט דארט דיין רעקל. יעצט איז נישט קיין נארמאלע זאך אז א מענטש לאזט זיין רעקל דארט, ס'באלאנגט נישט דארט. ממילא עט עס זיין מותר. יעצט, זיין ווערטער וואס ער נוצט דא איז ער מסביר לויט פשטות לויט צוויי שיטות, ס'איז דא צוויי שיטות וואס איז די פראבלעם פארוואס דארף מען טראכטן ערב שבת? ס'איז דא צוויי שיטות אין ראשונים, אדער די ווארט איז כדי עס זאל זיין זאל נישט זיין קיין בונה, אדער די סברא איז ס'זאל נישט זיין קיין מוקצה. so וועגן דעם נוצט ער די ווערטער אז די דרך איז נישט לבטלו שם, דאס הייסט מען רעדט פון אפילו פון בונה אויכעט. בקיצור המעשה, די תירוץ איז אזוי, למעשה אז א מענטש האט א זאך, ער איז געבליבן אן א פענסטער און ער וויל פארמאכן, somebody punched out די פענסטער, אדער זיין פענסטער איז אראפגעפאלן, זיין air condition איז ארויסגעפאלן, whatever, ער איז געבליבן אן א פענסטער, ער וויל עפעס לייגן דארט, דארף ער טראכטן ערב שבת אויף דעם, אויב ס'איז געשען אין שבת, קען ער נאר לייגן א זאך וואס א קלייד, אדער אזא מין זאך וואס איז שוין עפעס, וואס א מענטש לאזט נישט זיכער דארט, גייט זיכער עס דארפן וועלן אראפנעמען, אזא מין זאך. ס'הייסט אויך א כלי אויכעט, מיין איז נישט מוקצה, קען ער לייגן דארט פאר שבת ביז נאך שבת. די נעקסטע איז קנה, איך מיין דאס וועט מען רעדן next time, זעט אויס ווי די רבי איז אביסל מיד, יא? okay, זאל די אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין צו קענען לערנען קלאר צוזאמען הלכות בונה מיט סותר, און ארויסהאבן קלאר די גדרים, ס'איז אביסל זאכן וואס sometimes איז דא א שטיקל שאלה. Thank you.